Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Shadaqallahul azim wa shadaqar rasulihil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Yang kami muliakan guru kita Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Barmawi. Beliau akrab juga disapa sebagai guru kulur dan juga akrab disapa sebagai guru muda. Dulu sidin muda, jadi guru muda di Kiau. Alhamdulillah. Beliau dari rantau Kalimantan Selatan. Dan beliau ini alhamdulillah sempat berguru dengan guru kita, Abah Guru Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani, guru sekumpul Martapura. Yang kami hormati Wakil Ketua 1 DPRD Kabupaten Pulang Pisau, sekaligus juga beliau sebagai Ketua Umum Dewan Masjid Indonesia Kabupaten Pulang Pisau. Yang kami hormati Bapak Ibu Bupati ya, Ibu Bupati Pulang Pisau yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Edi Purwanto Casmani selaku staf ahli bidang pemerintahan dan kemasyarakatan. Yang kami hormati guru kita Kiai Haji Khairil Anwar, juga sekaligus Ketua Basnas Kabupaten Pulang Pisau. Yang kami hormati Bapak Nasrun Rambe SAG selaku Sekretaris PCNU Kabupaten Pulang Pisau, sekaligus juga Ketua Takmir Masjid Ar-Raudhah Kabupaten Pulang Pisau. Yang kami hormati Bapak Kapolres Pulang Pisau atau yang mewakili. Yang kami hormati Bapak Kepala Kejaksaan Negeri Kabupaten Pulang Pisau atau yang mewakili. Yang kami hormati Kepala atau Pimpinan Bank Kalteng, PT Bank Kalteng Indonesia. Yang kami hormati Ketua BKPRMI Kabupaten Pulang Pisau. Yang kami hormati Ketua Panitia Pelaksana Peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul ke-18 guru sekumpul. Alhamdulillah, puji dan syukur kita selalu panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya sehingga kita bisa berkumpul di Masjid Agung Ar-Raudhah ini dalam keadaan sehat wal afiat, dan semoga Allah memanjangkan umur kita. Semoga Allah memberikan rezeki yang berkah, berkat daripada kita membaca sholawat selama melaksanakan peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat dan salam senantiasa kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para sahabat, para zuriat-zuriat beliau, istri-istri beliau, dan orang-orang yang setia mengamalkan sunnah beliau hingga akhir masa nanti. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita memulai kegiatan kita pada kesempatan hari ini, izinkan saya membacakan susunan acara yang akan kita laksanakan pada kesempatan hari ini. Acara pertama yaitu pembukaan, acara kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, acara ketiga laporan ketua panitia penyelenggara, acara keempat sambutan Bupati Pulang Pisau, acara kelima ceramah agama yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram
Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Barmawi. Acara keenam zikir tahlil haulan Abah Guru sakumpul. Kemudian acara selanjutnya doa sekaligus penutup. Acara pertama yaitu pembukaan untuk mengambil berkah agar kegiatan kita hari ini berjalan lancar sesuai harapan. Marilah kita bersama-sama mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara kedua pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dikumandangkan oleh Al-Ustadz Fakhrur Raji. Fa'alaihi falyatafaddal mashkura. لا تبديل لكلمات الله لا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. Assalamualaikum. Asmani selaku staf ahli bidang pemerintahan dan kemasyarakatan, kepada beliau kami silahkan. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Sebelum ulun menyampaikan sambutan Bupati Pulang Pisau Ibu Puji Rustati Narang, Guru ulun menyampaikan permohonan maaf beliau dan salam hangat dari beliau. Karena terus terang bidang kami menjadwalkan seluruh rangkaian Safari Isra Mi'raj se-Kabupaten Pulang Pisau, dan ini pun termasuk jadwal yang dipilih beliau yang akan dihadiri. Namun karena tugas beliau yang tidak bisa diwakilkan, sehingga beliau hanya bisa menitip salam kepada kita semua dan kepada kami untuk menghadiri dan menyampaikan sambutan ini. Yang ulun hormati Al Mukarrom, guru kita, ustadz kita, jauh-jauh dari rantau, Ustadz Barwawi. Yang kami hormati Ketua DPRD Kabupaten Pulang Pisau, hadir Wakil Ketua 1. Yang kami hormati Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Kabupaten Pulang Pisau, hadir Bapak Wakapolres yang mewakili Kajari dan yang mewakili Ketua Pengadilan Negeri. Yang kami hormati pimpinan Bank Kalteng Pak Abed Nego, para ketua-ketua organisasi, alim ulama, guru-guru agama, Bapak Ibu undangan yang dirahmati Allah. Mohon maaf tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Yang kami hormati juga saudara kami, kawan kami, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Pulang Pisau yang mewakili Kementerian Agama Kabupaten Pulang Pisau, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pada kesempatan yang berbahagia ini tak lupa kita mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kita masih diberikan nikmat oleh beliau. Yang pertama adalah nikmat sehat, sehingga kita bisa hadir di Masjid Agung Raudah Ar-Raudah Kabupaten Pulang Pisau, yang mana Dol masykura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah wa syukrillah
Rasa syukur kita ke hadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala karena kita selalu berada di dalam nikmatnya, nikmat dunia maupun nikmat akhirat. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita mengucapkan salawat kepada Nabi kita sebagai untuk tanda kita mengharap syafaat dari beliau dan untuk mendapatkan kecintaan beliau di dunia maupun di negeri akhirat. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para pejabat pemerintah, yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama. Hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan kita seberataan mendapatkan keridhaan dari Allah, mendapatkan rahmat dari Allah, mendapatkan keampunan daripada segala macam dosa kita dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Terima kasih kita ucapkan kepada panitia penyelenggara yang sudah mengundang kita datang ke sini untuk dapat berhadir dan mengisi acara. Acara pada hari ini temanya adalah memperingati peristiwa Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana tadi ujar asisten Ibu Bupati adalah minta kisahkan daripada perjalanan atau minta jelaskan masalah perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad SAW. Namun kita pada saat ini supaya lebih berkah, supaya lebih kita mendekatkan diri kepada Allah dan Nabi, kita langsung membaca daripada hadis Nabi yang membicarakan masalah Isra Mi'raj. Namun itu bahasa Arab. Yang penting kita mudah-mudahan dapat berkahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Babu hadis al-Isra wa qaulullahi ta'ala subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Haddatsana Yahya bin Bukair haddatsana Laisu an Uqail an Ibnu Syihab haddatsani Abu Salamah Ibn Abdurrahman sami'tu Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lamma kadzabani Quraisyun qumtu fil hijri fajalallahu li baital maqdis fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilaih. Babul Mi'raj. Haddatsana Hudbah bin Khalid haddatsana Hammam bin Yahya haddatsana Qatadah an Anas bin Malik an Malik bin Sa'sadah radhiyallahu anhuma anna Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam haddatsahum an lailatin usriya bi bainama ana bil Hatim wa rubbama qala bil hijri muttaji'an id atani atin baqad qala wa sami'tu yaqul fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi faqultu lil jarut wa huwa ila janbi ma yu'ni bihi qala min suqrati nahri ila syi'ratihi wa sami'tu yaqul min qissihi ila syi'ratihi fasakhraja qalbi thumma utitu bi tastin min dhahabin mamlu'atin imanan faqusila qalbi thumma husyiya thumma utitu bi dabatin dunal baghli wa fawqal himar abyadha faqala lahul jarut huwal buraq ya Aba Hamzah qala Anas na'am yada'u khatwahu 'inda aqsa tarfihi fa humiltu alaihi pantalaka bi Jibril hatta atasama ad-dunya fastabtaha qila man hada qala Jibril qila wa man ma'aka qala Muhammad qila wa qad ursila ilayya qala na'am qila marhaban bi fa ni'mal maji'uja ففتح فلما خصلت فإذا فيها آدم فقال هذا أبوك آدم فسلم عليه فسلمت عليه برد ثم قال مرحبا بابن صالح والنبي صالح ثم سعيد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح فقيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إلي قال نعم قيل مرحبا بي فنعم المجيء جاء فلما خصلت إذا يحيى وعيسى وهو من الخالة قال هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما
fasallamtu faradda thumma qala marhaban bi akhi salih wan nabi salih thumma sa'ida bila samai salisa fastabta qila man hada qala jibrilu qila wa man ma'aka qala muhammad qila wa qad ursila ilaihi qala na'am qila marhaban bi fa ni'mal maji'u jaa faputiha falamma khasaltu idza yusuf qala hada yusuf sallim alaihi fasallamtu alaihi faradda thumma qala marhaban bi akhi salih wan nabi salih thumma sa'ida bi hatta tasama ar-rabi'ah fastabta qila man hada qala jibrilu qila wa man ma'aka qala muhammad qila wa qad ursila ilaihi qala na'am qila marhaban bi fa ni'mal maji'u jaa falamma khasaltu ila idris qala hada idris fasallim alaihi fasallamtu alaihi faradda thumma qala marhaban bi akhi salih wan nabi salih summa sa'ida bi hatta atasama al-khamisah fastabtaha qila man hada qala jibrilu qila wa man ma'aka qala muhammad qila wa qad ursila ilayya qala na'am qila marhaban bi fa ni'mal maji'u jaa falamma khasaltu fa idha harun qala hada harun fasallim alaihi fasallamtu alaihi faradda thumma qala marhaban bi akhi salih wan nabi salih summa sa'ida bi hatta atasama as-sadisah fastabtaha qila man hada qala jibrilu qila man ma'aka qala muhammad qila wa qad ursila ilayhi qala na'am qila marhaban qala marhaban bi ni'mal maji'u jaa falamma khasaltu fa idza musa qala hada musa fasallim alaihi fasallamtu alaihi faradda thumma faradda thumma qala marhaban bi akhi salih wan nabi salih falamma tajawaztu baka qila lahum ayyubkika qala abki li anna ghulaman bu'isa ba'di yadkhulul jannata min ummatihi aktsaru man yadkhuluha min ummati ثم سعيد بلا السماء السابعة فاستفتح جبريل قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد بعث إلي قال نعم قال مرحبا بي فنعم المجيء جاء فلما خسر فإذا إبراهيم قال هذا أبوك فسلم عليه قال فسلمت عليه فرد السلام قال مرحبا بابن صالح والنبي صالح ثم رفعت لي سدرة المنتهى فإذا نبيقها مثل قلال حجر وإذا ورقها مثل آذان الفيلة قال هذه سدرة المنتهى وإذا أربعة أنهار نهران باطنان ونهران ظاهران فقلت ما هذان يا جبريل قال أما الباطنان فنهران في الجنة وأما الظاهران فالنيل والفرات ثم رفع لي البيت المعمور ثم أوتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل فأخذت اللبن فقال هي الفطرة أنت عليها وأمتك ثم فرضت علي صلوات 50 صلاة كل يوم فرجعت ومررت على موسى فقال بما أمرت قال أمرت ب50 صلاة كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم وإني والله قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أسد المعالجة فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك فرجعت ووضع عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت ووضع عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت ووضع عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت وأمرت ب10 صلوات كل يوم فرجعت فقال مثله فرجعت وأمرت ب5 صلوات كل يوم فرجعت إلى موسى فقال بما أمرت قلت أمرت ب5 صلوات كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 5 صلوات كل يوم وإني قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك قال سألتك ربي حتى استحييت ولكن أرضي وأسلم قال فلما جاوزت نادى مناد أمضيت بريضتي وخببت عن عبادي حدثنا الحميدي وحدثنا سفيان وحدثنا عمرو عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى وما جعل الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به إلى البيت المقدس قال والشجرة الملعونة في القرآن قال هي شجرة الزقوم صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Nah, jadi kalau Isra Mi'raj ini sudah tuntung hadis tadi. Habis itu sudah kisah Isra Mi'raj. Nah, apa diantaranya yang dibawa Nabi dalam Isra Mi'raj tadi? Yaitu Pak Asisten Bupati tadi masalah sembahyang.
Nang asalnya disuruh sembahyang itu 50 waktu, lalu ujar sidin tadi didiskon atau dikurang ringaniakan oleh Allah Ta'ala menjadi 5 waktu dalam sehari semalaman. Namun walaupun dikurangi nang asalnya 50 kali menjadi 5 kali, tetap nilai kemuliaan dan keistimewaan pahala orang yang mengerjakan itu ditetap diberi Allah seperti mengerjakan 50 waktu sebagaimana perintah pertama. Jakanya kita nang 50 waktu ini nih jadi kayak apa kita ini? Hanyar bermula berabah adzan pulang orang. Kan dalam sehari samalaman berapa jam? 24 jam. Sembahyangnya 50 waktu, berarti setengah jam lebih sedikit aja sembahyangan pulang. Nah, tapi diringaniakan. Jar Nabi Musa umat sampian kada mampu, sedangkan Bani Israel orangnya lebih besar, lebih kuat, itu gen kada mampu, apalagi umat sampian nang halus-halus ada sanggup minta kepada Allah untuk minta ringaniakan, maka diberi keringanan. Asalnya 50 dikurangiakan 10, kembali lagi minta dikurangi 10, kembali lagi minta dikurangi 10, akhirnya nang bak 50 tadi menjadi 5 aja lagi. Tapi 5 waktu itu kada kalah atau tetap pahalanya seperti sembahyang nang 50 tadi. Ibadah sembahyang ini adalah ibadah yang dilakukan beberapa ratus ribu malaikat. Karena Allah Subhanahu wa taala ada menciptakan malaikat itu yang malaikatnya bersap-sap, berbaris. Satu sap malaikat itu berjumlah 70.000 malaikat. Ini kan kimon kita nangka ini berapa sasapnya nih? Berapa? 50 orang aja. Nah, masjid nang Saganal ini nah 50 orang aja satu sap. Ini malaikat 70.000 malaikat besap, satu sap malaikat 70.000. Apa yang dikerjakan oleh malaikat itu? Satu sap nang 70.000 disuruh Tuhan mulai diciptakan sampai hari kiamat beribadah seperti orang yang sembahyang berdiri. Sap yang kedua mulai malaikat 70.000 pulang besap nang kedua, ibadatnya nang diperintah Allah mulai diciptakan sampai hari kiamat seperti manusia nang diperintahkan sembahyang waktu rukuk. Nah, dua kali 70.000 sudah. 70.000 pulang bersab diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka ibadat mulai diciptakan sampai hari kiamat seperti manusia yang sedang melaksanakan iktidal dalam sembahyang. 70.000 kemudian bersab malaikat pulang diperintahkan oleh Allah mulai diciptakan sampai hari kiamat ibadahnya seperti orang yang sedang sujud. 70.000 pulang malaikat bersab untuk mengerjakan, diperintahkan Allah mengerjakan ibadat seperti orang nang duduk antara dua sujud. 70.000 pulang malaikat bersab untuk melaksanakan ibadat nang diperintahkan Allah mulai diciptakan sampai hari kiamat seperti orang yang duduk tahiyat akhir. Nah, beberapa ratus ribu, 70.000 kali berapa tadi hingganya ratusan ribu malaikat dengan satu ibadat manusia, dengan satu ibadat umat Rasulullah, yaitu satu rakaat sembahyang manusia. Kan, jadi sarakaat sembahyang itu menyamai ibadah beberapa ratus ribu ibadah malaikat. Makanya ibadah sembahyang itu ibadah nang hebat. Makanya kita diperintahkan sembahyang itu mulai balum balik. Sekalipun nang diwajibkan sudah masa balik,
sekalipun nang diwajibkan sudah sampai waktu masa balik, namun sebelum akil balik pun kita disuruh untuk melakukan supaya latihan. Jadi sudah sampai waktu balik sudah langsung tagawi dengan tertib sudah, karena sudah berjalan sebelum akil balik. Nah kayak itulah kita caranya membimbing anak kita, karena ibadah sembahyang ini adalah ibadah yang paling utama sebagai ibadat yang penentu bagi ibadah-ibadah yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila sembahyang seseorang itu baik dan diterima, maka ibadah yang lain pun akan diterima. Tapi apabila ibadah sembahyangnya ditolak, maka apapun kebaikannya tidak akan diterima. Penting kada ibadahnya? Penting. Seluruh ibadat-ibadat tergantung kepada ibadah sembahyang. Apabila ibadah sembahyangnya diterima oleh Allah lantaran dikerjakannya dengan baik, lantaran dikerjakannya dengan ilmu, dengan belajar, maka diterima ibadatnya dan Allah menerima kebaikan apa saja yang dilakukan. Tapi sebaliknya, kalau amal ibadatnya, ibadah sembahyangnya ditinggalkan, maka seluruh amal ibadat apapun yang dikerjakan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi makanya kita itu kalau berisi anak wajib menyuruh mulai anak umur 7 tahun. Supaya waktu sampai masa akil balik itu sudah terbiasa inya sembahyang. Jadi bujur-bujur tertib di dalam aturan sembahyang. Apakah ibadah sembahyang itu hanya didapat pahala keuntungan akhirat saja? Kada. Ibadah sembahyang itu adalah ibadah yang mendapatkan keberuntungan dari Allah apabila kita kerjakan, yaitu dapat nilai-nilai kebaikan urusan dunia. Ibadah sembahyang termasuk ibadah yang menyebabkan Allah memberikan rezeki yang banyak, memberikan rezeki yang mudah, memberikan rezeki yang berberkah, memberikan rezeki yang banyak, sebagaimana Rasulullah bersabda kepada sahabat beliau. Ujar Nabi lawan Abu Hurairah, sahabat beliau, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis salah, fa innallaha ya'tika bir rizqi min haitsu la yahtasib." Wahai Abu Hurairah, perintahkan anak dan istrimu atau keluargamu untuk mengerjakan sembahyang, karena orang yang mengerjakan sembahyang yang diterima oleh Allah Ta'ala, Allah akan mendatangkan rezeki yang banyak dan yang tidak dikira-kira. Banyak nilai ibadatnya, banyak pahalanya, dan banyak juga keuntungan dunianya. Diberi rezeki nang kada dikira-kira, diberi rezeki nang di luar perhitungan banyaknya. Nah, jadi sembahyang itu pertama adalah kewajiban, kedua penentu dari segala ibadat-ibadat yang lain, ketiga sembahyang itu adalah untuk memperlancar kehidupan dalam urusan dunia dan untuk cepat mendatangkan kebaikan-kebaikan dan kebahagiaan dari Allah. Oleh karena itu ibadah sembahyang adalah kepala dari segala macam ibadah tadi. Itu hasil daripada Isra Mi'raj, diantaranya kan banyak hasilnya. Kemudian pada hari ini pulang sesudah kita mengadakan peringatan Isra Mi'raj sekaligus acara haul daripada guru kita bersama, yaitu Abah Guru Sakumpul. Kenapa jadi Guru Sakumpul itu luar biasa diberi Allah kemuliaan dan kehormatan beliau? Karena beliau hidup beliau itu selalu dalam urusan-urusan ketaatan kepada Allah. Walaupun beliau diuji oleh Allah dengan berbagai macam cobaan dan ujian, namun semua itu tidak menghalang beliau untuk terus belajar agama dan terus beribadat.
Walaupun beliau itu dalam keadaan sewaktu beliau sakulah di Darussalam, beliau lagi sakulah Darussalam, itu paling miskin seluruh santri sidin, paling miskin seluruh santri sidin. Baisi baju sebuting di awak aja, bila nyarigat ditapas, pakai pulang bila karing. Baisi baju sabuting, baisi tapih satuannya, kupiah satu, kan ada baisi banyak. Rumah sidin waktu itu hancur. Apabila panas ari, maka cahaya matahari masuk ke dalam rumah. Bila hari hujan, habis rumah sidin basah samuaan karena atapnya hancur. Kehidupan keadaan makan, kadang-kadang makan jersidin, kadang-kadang kada hidup. Cuma mun sakulah Darussalam tuh jersidin rata-rata hari-hari itu kada makan tulak. Pokoknya apabila minum banyu putih sampai banyak kanyang tulak ke sakulahan. Kada makan. Kenapa jadi kada makan? Karena kadada nang dimakan-makan. Nah kaina mun hendak makan kaina siang. Kenapa jadi mahadang siang makan? Karena abah sidin fabilanya pagi tulak ke pasar. Apa nang bisa, apa nang dapat pekerjaan asal halal dikerjakan. Bila sudah dapat upahan dari begawi di pasar tadi, hanyar kawan nukar nasi, itu gen paling sabungkus di sidin nasi. Dibagi 4 sabungkus bagi 4 kayak Pak. Nasi bungkus tuh jarang banyak. Nasi bungkusnya itu halus saja, sedikit saja, itu dibagi 4 karena kemampuan orang tua sekadar itu kau nukar. Ini bukan sehari 2 hari. Beberapa tahun perjalanan nangka ini diuji oleh Allah Ta'ala dengan kesabaran. Apakah terus dalam ibadat dan ilmu, atau misalnya stop untuk mencari rezeki supaya lebih nyaman kehidupan dunia. Sampai-sampai ninik sidin tuh nini sidin telah sampai-sampai nini sidin melihat cucu kayak ini keadaan, pernah tak ucap ujar nini sidin, mun handak tanyaman kayak orang cuai kada papa ampe sakulah mun handak berusaha kalau handak tanyaman. Ujar sidin kada nih kada masalah kehidupan ini kada papa bagi ulun, yang penting ulun kada putus belajar dan beribadat. Apapun ujian, apapun cobaan, apapun kesulitan, kada mau menyebabkan putus, kada mau putus dalam urusan ilmu dan ibadah. Nah itu dahulu modalnya orang hendak mulia. Orang hendak mulia itu apa aja yang diutamakan Allah Ta'ala. Apa aja yang diutamakan Allah. Apabila yang diutamakan adalah suruhan Allah, perintah Allah, maka Allah pun akan memuliakan, akan mengistimewakan seseorang itu, karena itu ngarannya cinta kepada Allah. Apapun. Kemudian beliau itu dengan gigihnya belajar, dengan rajinnya belajar dan ibadahnya nang kuat, dan melawan hawa nafsu dengan penuh kesungguhan. Beliau diberikan oleh Allah Ta'ala kemuliaan ilmu yang hebat, ibadah yang kuat. Kemudian pulang beliau lagi segala macam kebaikan dalam keadaan apapun dikerjakan beliau, apalagi terhadap orang tua, bakti dengan orang tua. Ini kadang-kadang orang kain ada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di antara hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, di akhir zaman itu antara anak dengan orang tua banyak nang durhaka. Itu akhir zaman. Akhir zaman manusia banyak nang durhaka lawan orang tua. Nah hati-hati, mudahan kita jangan termasuk. Mudahan kita jangan termasuk orang nang durhaka.
Karena di akhir zaman itu nang paling banyak manusia itu durhaka lawan orang tua. Bukan mengikuti cara kuitan, bukan mengikuti kehendak kuitan, tapi kuitan nang harus mengikuti caranya. Nah itu kena akhir zaman gitu. Sedangkan kebaktian dengan orang tua ini adalah satu kewajiban yang disebabkan dan sewaktu kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dan Allah taala selalu menilai keadaan orang tua kita. Apabila orang tua kita bahagia dengan sebab kita, maka kita akan mendapatkan keberuntungan dalam keadaan dipandang Allah dengan kasih sayang. Ujar Nabi Rasulullah SAW bersabda, salah satun la yanzurullahu ilaihim yaumal qiyamah. Ada 3 golongan orang yang tidak akan dipandang Allah dengan kasih sayang di hari kiamat. Bilanya Allah telah kada memandang lawan kasih sayang, berarti Allah memandang dengan kemurkaan. Apabila Allah memandang dengan kemurkaan, berarti Allah akan menyiksa seseorang itu. Kayak manusia adalah apabila manusia melihat lawan orang lain pina marangot, pina menciling mata, napa itu ya jangan diparaki. Mun diparaki bisa mahantop. Tapi apabilanya orang itu dipandang manusia atau kita lihat pina senyum, pina gembira melihat kita paraki ha. Bisa diberinya duit. Nah, apabila dengan wajah yang cerah, wajah gembira, itu alamat untuk memberikan keberuntungan. Apabila dengan wajah murka, maka itu tanda akan mendatangkan memberikan yaitu kesengsaraan. Apabila Allah memandang hambanya dengan pandangan kasih sayang, maka tanda si hamba itu akan selalu diberikan kenikmatan dan kebahagiaan dan keberuntungan di akhirat itu. Tapi ada 3 golongan orang nang kada dipandang Allah di hari kiamat dengan pandangan kasih sayang. Ini awas, hati-hati, mudahan kita jangan termasuk. Apa sebabnya jadi Allah Ta'ala kada memandang kita di hari kiamat dengan pandangan kasih sayang? Ada 3 penyebabnya. Pertama, al-aquli walideh. Pertama, orang nang kada dipandang Allah dengan kasih sayang atau dipandang Allah dengan kemurkaan, lalu akan diadab dan disiksanya. Pertama, golongan orang-orang yang menyakiti hati orang tuanya. Aqul walideh, yaitu orang nang durhaka lawan orang tua. Orang nang selalu menyakitkan ke hati orang tuanya. Orang nang selalu menyengsarakan ke hati orang tuanya. Ini kada matinya capat-capat kita minta ampun kalau kuitan itu masih hidup. Andai kata kuitan kita sudah meninggal, andai kata orang tua sudah kita meninggal, banyak memperbuat nang bernilai ibadat, niatkan untuk orang tua. Ada beberapa macam taubatnya orang nang dahulunya durhaka lawan orang tua. Di antaranya membayariakan hutang apabila orang tuanya ada hutang selama hidupnya dan sampai ke mati kada kau bayar. Itu biar lagi hidup abah mamanya durhaka benar. Misalnya lagi abah mamanya hidup, inya durhaka benar lawan kuitan. Tapi babaya umat, lalu abah mamanya itu meninggal, ternyata abah mamanya ada hutang. Inya membayarkan, lalu dibayarkannya, maka orang itu dibalik Allah Ta'ala nang asalnya orang itu durhaka dihukumkan menjadi orang nang paling bakti lawan orang tua. Kenapa? Karena membayarkan hutang orang tua tadi. Karena hutang ini bahaya sebenarnya, hati-hati. Makanya kalau ada hutang itu patut dikikisahkan lawan anak bini untuk minta selesaikan bila mati. Kita ini kan wah ini dijajah hutang, mulai sasapu batis di rumah hutangan.
sapu batis, kursi, sepeda motor, mobil, apalagi tong ngarannya alat dapur ini sudahnya kulkas macam-macam hutangan aja itu samaan. Orang nang meninggal hutangnya kada selesai dan kada ada menjaminakan amal ibadahnya terkekang. Jadi kada ada untung orang ini beribadat menghutang tuh kada diselesaikan. Makanya apabila kita ada hutang kisahkan, bah mak apa kalau bini menya nak ini abah nih nah ada hutang lagi lawan si ano. Karena bila abah habis umur tolonglah selesaikan, tolong bayariakan. Atau lawan nang bahutangnya sama sekali, lawan nang dibahutangi. Nya memang kita itu kalau mau hutangi orang bagus benar, cuma hati kada nyaman benar. Mau hutangi orang tuh baik. Apalagi kalau kita mau hutangi orang nang dasar memang kadada nang dimakan-makannya tuh kadada. Lalu inya bahutang itu lebih ganal daripada orang nang memang perlu bahutang. Lalu kita hutangi, pahala kita mau hutangi lebih besar daripada kita bersedekah. Kenapa? Karena bersedekah nang kita sedekah itu belum tentu perlu. Tapi kalau orang berhutang nang perlu tadi karena inya perlu nyata. Cuma zaman wah ini apabila bahu hutangan tuh bajur mata betarimaannya nang aleh. Ya jurang tabalik orang wah ini lawan bahari mun bahari nang tahutang nang kada tapi kau guring mikirakan hutang. Ada wayah ini nang mau hutangi nang kata tapi kau guring mikirakan tarimaan kada dibayari orang. Jangan gampang tuh hutang-hutang itu jangan dianggap biasa. Makanya bahutang itu menhandak bahutang nalah bila aku mati kayak apa. Jadi nama hutangi bila aku mati kada kau bayar ikam kurido akan aja, kurilakan aja halal, selamat. Cuma bila ikam salam ikam hidup, aku kada dulu kalau kau ikam membayari. Tatap aja. Karena melambatakan orang bayar hutang itu bagus. Melambatakan orang hendak babayar kaina kejar kita dahulu. Itu bagus. Nantinya berbalik lah. Tapi kalau orang nang tahutang itu sunat menyegerakan. Ada 5 nang disunatkan untuk menyegerakan. Urusan nang lain ada masalah santai. Tapi kalau nang 5 ini sunat disegerakan. Di antaranya nang 5 ini, nang 5 nih, nang disunatkan menyegerakan nang 5, yaitu pertama di antaranya apabila tagawi dosa capat-capat bertaubat minta ampun kepada Allah. Karena dosa itu apabila tagawi kita kada santai minta bertaubatnya makin beganal dosanya karena kita maintengakan ngarannya lawan dosa itu. Nomor 1 apabila kita mengerjakan kejahatan atau kemaksiatan bersegera bertaubat. Nomor 2 orang yang disunatkan menyegerakan adalah di waktu buka puasa. Apabila sampai waktu buka cepat buka, jangan mantangan kada lama lagi awak lalu santai, jangan. Yang ketiga apabila ada hutang sunat menyegerakan bayar. Padahal berjanji sebulan setengah bulan berduit ada bayari sunat. Nomor 4 disunatkan bagi orang nang kedatangan tamu menyegerakan keluar jamuan atas tamu itu. Enggak tadi nah bagus kan panitia nah. Hanyar duduk kita suruh makan dah. Nah, bagus tuh artinya. Sunat menyegerakan jamuan atas tamu nang datang. Nomor 4 sunat menyegerakan anak nang kita bisi anak bibinian nang inya itu paham dengan urusan lalakian, maka sunat menyegerakan untuk dikawinakan. Apabila kita bisi anak bibini inya hubungan lawan lalakian kita tahu tapi kita kada mengawinakan apa nang digawinya nang jadi kesalahan, maka kita termasuk dalam dosa itu.
Jadi apabila pina sibuk lawan HP takuni bakurina apa nih pina ada lalakian nang pina di WA ada aja nya. Ayo mun ada suruh bedatang. Nah kayak itu bagus. Kada lagi jaulun kulir balaki lagi kaanuman tuhnya kada usah dihadangi tuha aja kayaknya. Nah itu 5 nang disunatkan menyegerakan. Nah apa tadi ingatlah ini supaya kita acara kita ini bujur-bujur ada manfaatnya. Memang berkahnya ada kita mendengar hadis tadi kita berkumpul ini ada hikmahnya ada manfaatnya. Cuma untuk dijadikan pengamalan. Apabila tagawi dosa capat bataubat minta ampun sebuteng. Kemudian lagi apabila ada hutang capat dibayar. Kemudian ketiga apabila puasa sampai waktu buka capat babuka. Keempat apabila kedatangan tamu capat dikeluarkan jamuan. Kelima apabila bisi anak bibini nang sudah tahu dengan cara pergaulan dengan lalakian maka sunat disegerakan untuk dikawinkan. Nah jadi di antara yang menyebabkan kita kada diberi Allah rahmat, kada dipandang Allah dengan rahmat di hari kiamat, pertama orang nang durhaka lawan kuitan. Nah jadi orang nang durhaka lawan kuitan nang supaya bujur-bujur kita dijadikan Allah bakti, selidiki kalau ada kuitan tahutang bayariakan. Itu menjadi nilai besar untuk kebaktian kita dengan orang tua. Kemudian nomor 2 yang menyebabkan Allah memandang dengan pandangan murka, tidak dipandang Allah dengan rahmatnya sesudah orang-orang yang durhaka dengan orang tuanya. Nomor 2 yaitu mudminul khamar, orang yang kesenang mabuk. Para pemabuk nang hendak sampai mati kada bertaubat dah. Orang nang hidupnya senang mabuk, orang nang kebiasaannya mabuk sampai mati kada sempat bertaubat, maka itu di hari kiamat dipandang Allah dengan murkanya. Allah kada memandang dengan kasih sayangnya. Nomor 3 orang nang kada dipandang Allah dengan kasih sayangnya, dipandang Allah dengan murkanya. Wal mannanu ata'ahu, orang nang senang memberi tapi ketujuh mengisah-ngisahkan. Nah ini jangan orang menyebut-nyebut pemberiannya. Orangnya memang penyidakah, orangnya memang senang membantu orang, tapi senang juga mengisahkan ke lain. Aku semalam memberi anu, aku semalam membantu anu, aku mau kusi anu, aku mau anu. Nah berkisah-kisah dalam kebaikan, pertama ibadahnya kada diterima, dan kedua Allah murka, menyebabkan Allah kada memandang dengan pandangan kasih sayang. Jadi mun berbuat baik itu janganlah kita itu ketujuh ngisah-ngisahkan nya, kecuali 2 aja nang bagus kita berkisah kebaikan ini. Pertama kepada anak kita karena itu kewajiban untuk kita didik, dan kedua kepada murid nang wajib kita didik, itu wajib. Pokoknya berdiam-diam aja apabila urusan kebaikan jangan berkisah. Karena kebaikan itu bukan untuk manusia, tapi kebaikan itu untuk kita serahkan kepada Allah. Tujuannya kita dicintai Allah. Jadi maharnya, jujurannya untuk dicintai Allah adalah dengan cara melakukan kebaikan-kebaikan. Tapi jangan sampai dikisah-kisahkan, disebarluaskan kepada manusia-manusia yang lainnya. Ini zamannya sudah wah ini. Sedikit-dikit begawian nang bagus masuk akan ke nah pengarnya HP apa Facebook, apalagi Instagram, di status tahuan orang tak bergambar sebarakan, apa manfaatnya?
kalau sesuatu nang kita itu kan sama lawan berkisah ngarannya. Aku kan berkisah aja, cuma memperlihatkan itu lebih dari berkisah. Makanya itu, karena itu sudah dianggap kayak biasa, padahal itu membahayakan. Jangan sampai kita kecuali untuk menghindari fitnah. Bisa, misalnya tertuduh bahwa ada orang kita dianggap orang kada bejakat misalnya, bukan untuk supaya dipuji, kada niat kita menampayakan nih, kada niat kita jangan untuk dipuji, jangan, kada boleh, niatkan untuk supaya orang jangan berdosa lagi sangka jahat lawan kita, bisa. Nah jadi itu, maka janganlah kita sampai durhaka atau menyakiti ke orang tua. Janganlah sampai kita tadi mengisah-ngisahkan apa yang sudah kita perbuat kebaikan di dalam hidup kita. Kemudian lagi di antaranya, guru sakumpul itu jadi diberi Allah kemuliaan yang sangat hebat. Di samping ilmu beliau yang hebat, ibadah beliau yang kuat, kemudian baktinya lawan ibu bapak luar biasa, kemudian dengan harta sosial, pamurah. Nah ini pamurah ini sulit digawe. Sedangkan sifat pamurah adalah sifat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat pemurah adalah yang menyebabkan Allah mengampuni dosa. Sifat pemurah adalah sifat yang menyebabkan Allah taala mendekatkan kita dengan surga. Sifat pemurah adalah menyebabkan kita diberi Allah rezeki akan datangnya yang lebih banyak, lebih berberkah, lebih bagus. Sifat pemurah adalah yang menyebabkan Allah memberi keturunan kita, keturunan yang lebih baik, lebih bagus, lebih saleh daripada kita. Kita ketujuh bababarina, ketujuh bersedekah, itu banyak keuntungannya. Bilanya kita ketujuh bersedekah, ketujuh bababari, banyak keuntungannya. Pertama, harta kita akan digantikan yang lebih banyak, yang lebih bagus, lebih baik, lebih berberkah. Kemudian anak cucu kita dijadikan Allah sebagai yang lebih baik daripada kitanya seorang. Jadi orang bersedekah itu memperbaiki keturunan. Kemudian lagi orang yang bersedekah itu untuk menghapus dosa, untuk menjauhkan kejahatan-kejahatan. Dan bersedekah itu adalah menyebabkan Allah cinta. Al-bakhil aduullah walau kana aliman. Orang yang bersifat bakhil, bersifat pelit, musuh Allah sekalipun alim. Kurang alim tak boleh hebat sudah. Tapi kalau masih ada sifat bakhil, masih ada pelitnya, tetap menjadi musuh Allah. Tapi sebaliknya orang yang bersifat pamurah, orang yang bersifat sosial, as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang yang bersifat pamurah itu adalah kekasih Allah walaupun orang itu jahil. Kelakuannya kada baik, kejahatannya banyak benar, tapi orangnya pamurah, tapi orangnya sosial, tapi orangnya dermawan, maka kejahatan itu dihapuskan Allah dengan sebab pamurahnya itu. Karena kejahatannya itu diampuni Allah, maka kembali orang itu menjadi orang yang baik dan selamat. Artinya guru sakumpul juga, sifat pamurah ini jisidin adalah sifat yang paling nang paling diwaswasi oleh setan untuk kita mengerjakannya. Karena ini paling hebat. Di antara ibadat yang paling hebat adalah bersifat pamurah. Karena pamurah tadi menyebabkan segala macam kebaikan, segala macam terbuka dalam kebaikan, adalah diantaranya sifat pamurah. Dan sifat pamurah itu menjadi alamat seseorang itu jadi waliullah, jadi kekasih Allah. Ma ja'alallahu bihi waliyan illa bis-sakha wa husnul khuluq. Tidak ada wali, tidak ada wali yang dijadikan Allah, melainkan ada dua sifat yang menonjol dalam kehidupannya, yaitu adalah pamurah dan tidak pemarah. Nah, jadi apabila orang itu pamurah, maka diampuni Allah dosa. Itu hikmah daripada, nah guru sakumpul itu sifat sidin, sosialnya, pemurahnya,
kemudian lagi tidak pemarahnya, kemudian lagi dengan orang tua baktinya, ilmunya hebat, ibadahnya kuat, makanya Allah memberi kemuliaan dengan berbagai macam kelebihan-kelebihan dibandingkan orang-orang yang lainnya. Arti karamat itu kan khawariqul adat. Arti khawariqul adat itu bersalahan daripada nang lainnya, berbeda daripada nang lainnya. Nah, kemudian kita mengadakan haul ini adalah sebagai tanda kita cinta kepada orang soleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man akramal ukrama faqad akramani." Barang siapa memuliakan ulama, orang-orang soleh, orang-orang nang alim kita muliakan, faqad akramani, maka orang itu hakikatnya memuliakan aku. Waman akramani faqad akramallah, dan barang siapa memuliakan aku ya Nabi, maka hakikatnya memuliakan Allah. Waman akramallah fama'wahumul jannah, orang nang memuliakan aku adalah tempat nang layak nang pantas bagi orang itu adalah surga. Dan jadi artinya kita memuliakan orang nang berilmu, orang nang alim, orang nang saleh, nang kayak guru sakumpul tadi, itu salah satu jalan kita untuk mendapatkan jalan ke dalam surga sebagaimana apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati Isra Mi'raj, dengan berkat kita memperingati haul daripada guru kita guru sakumpul ini, mudah-mudahan kita sabarataan selalu ditingkatkan Allah keimanan, ditingkatkan Allah keislaman, ditingkatkan Allah segala macam kebaikan-kebaikan, dan selalu diterimanya, dikabulkannya, diijabahnya, dan mudah segala hajat-hajat kita, dan mudah-mudahan seluruh dosa dan kesalahan kita diampuni Allah, dan mudah-mudahan kita, kampung kita, daerah kita, negara kita selalu aman, damai, makmur, sejahtera, berberkah, dijauhkan dari segala macam bala, musibah, wabah, penyakit, dan kezaliman-kezaliman. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita dalam keadaan yaitu sesudah kita diberinya umur yang panjang, dimatikannya kita dalam keadaan husnul khatimah, dimasukkannya kita sabarataan ke dalam surga bighairi hisab, seluruh amal ibadah kita diterimanya, seluruh dosa-dosa kita diampuninya, dan mudah-mudahan kita selalu dijadikan Allah sebagai hambanya yang saleh salehah, dan ditingkatkannya kecintaan kita kepada seluruh makhluk yang dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, itulah yang dapat disampaikan. Apabila ada kesalahan kekhilafan, mohon ampun dan maaf. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya Kiai Haji Ahmad Barmawi untuk memimpin zikir dan tahlil. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati bil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، لا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم اجعل وأوصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من الخيرات والله على المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسلم الأنبياء والمرسلين وعليك وصحبه القرابة والتابعين والتابع التابعين والتابع بإحسان إلى يوم الدين وسن إلى رسول رسول الله وعلي سيدنا رسول الله وصحبه سيدنا رسول الله وصحبه سيدنا رسول الله المهاجر مع رسول الله التابع مرسل القيامة من شيخنا ومعلمنا ووالدنا وجدنا وجداتنا خالنا وخالاتنا وعمنا وعمتنا جيراننا ولمن أبوسنا إلينا ولذا الحقاجبات علينا ولمن الخير ولمن أوصانا بالدعاء المؤمنين المؤمنات المسلمين والمسلمات خصوصا إلى شيخنا العالم العلام العربي الحاج محمد زين عبد الغني اللهم أن الله وجميع شيخنا خصوصا إلى أرواح من لا دائرة ولا ذاكرة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعاف عنهم اللهم أحسن عاقبتنا بالأمور كلها وأجرنا من خزي وعذاب الآخرة اللهم أحسن أخلاقنا وجمل أحوالنا وطيب وسع أرزاقنا واقض بفضلك ديوننا واجعل إلى رحمتك رضاكم قلبنا وارجعنا يا أرحم الراحمين اللهم عافنا من كل بلائك
والطب بنا في قضائك وأوزعنا الشكر نعمائك وهب لنا ما وهبت أوليائك واجعل خير أيامنا وأسعدها يوم لقائك حتى نلقاك وأنت راض عنا وقد كبت اليسير من أعمالنا يا من يقبل توبة العباد اعف عن السيئات فاعف عنا يا الله فاعف عنا يا رحمن فاعف عنا يا رحيم جودك وكرمك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب توسلنا إليك بالحبيب توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا يا الله تقضي حاجاتنا يا رحمن تقضي حاجاتنا يا رحيم والحاضرين والمسلمين قريب وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, dengan berakhirnya pembacaan doa, sebelumnya telah kita mengikuti pembacaan zikir dan tahlil, maka setelah doa acara kita pada kesempatan hari ini berakhir pula, dan kami dari panitia mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada rombongan guru Kiai Haji Ahmad Barmawi yang telah bersedia datang memenuhi undangan DPD BKPRMI Kabupaten Pulang Pisau dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad SAW. Dan kami juga mengucapkan terima kasih pada Bapak Ibu tamu undangan yang hadir pada kesempatan hari ini, dan tidak lupa pula mengucapkan permohonan maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan. Dan kita tutup acara pada kesempatan hari ini dengan mengucapkan hamdalah, alhamdulillah rabbil alamin. Salah hilaf mohon maaf, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.